Sir, kaditi aldaw kaganda na diti tawag na kaditi All Saints Day. Dito sa Ilocos Norte, pagamote kat gusto nga bibigatan kadita pala previous year kat adto taong kaditi Campo Santo. Kumusta mo sir? Ti pinangipaitit seguridad kaditi kailan tayo? Dito sa Ilocos Norte kadagiti tata apo hepe. When agpaiso data po Bombo Roger ta idi pay laeng napan nga lawas ket nagkonbinen dagiti concern nga agencies may panggap kada ito panang-implementar ti security or dito public safety and security during Ondas 2025 ket dita ado dagiti napagnunumuan mi kadagiti kada nga meeting karamanen apo iti apo mayor tayo dito ili nga sarat ket okay met DJ plano mi nga mang-implement kada itoy. So as of 6 AM itatay ket nag-deploy tayo iti coming iti kapulisan tayo karamanen dagiti force multipliers and other concerns agency, national agencies nga mangiwayat iti public safety. So iti agdama ket ti celebration nga minti ilingasat ket ento dito'y top of the river ket November 1 jay south of the river is November 2. So ginudwa tayo apo ti tropa tayo nga mag-implement kadagiti seguridad kadagiti goers iti cemetery. So itat talagang ininot nga umadado iti tao iti cemeteryo dito'y north of the river. So agdamamit nga kukuin tayo dito yung traffic flow kasi mutemet dito yung iling asarat kahit medyo na ilet ti kalsada aglalo iti national highway. So kuwatay nga rod nag-request tayo nga dagiti private lot owners nga numabalin i-utilize na pa lang dito bakante nga lote da tapno no nice smooth met lang ti taray ti traffic o iti national highway dito iling asarat Bombo Roger. Okay, sabay sir na nice lang. Okay. Sir, idikal man ningit nag di Governor Cecilia Marcos iti executive order nga liquor ban sipot pa iti tingat rabi sandulag mudo iti executive order na into no bigat ti tingat rabi na. Kasano ti may patong pala sir? Iti liquor ban may parit ang ginom ti arak kastamet iti aglako iti nasanger un arak apo hebe. When nagpaisulaon na ita Bombo Roger ta kay executive order di po governor ket strict to nga ma-implement iti iling asarat. So dayjay ko na ako na public safety and security tapnon maiwasan tayo dagiti gulo, maiwasan tayo ti anyaman nga pasamak nga involving kadagiti nasanger ket talaga nga strict tayo ti pa nagpatpatrolya ti kameng iti kapulisan iti sarat ket 24/7 Bombo Roger ken kastamet ten iti coordination tay iti naduma-duma nga barangay kadagiti barangay captains ket napakaamuanen nga maiparit daytoy panaglako inom iti nasanger iti 12 AM itatay nasapa abigat aging gana iti 12 midnight into no bigat Bombo Roger. So daytoy nga rod ket in relation pa lang kada ito'y panangkuatay iti Ondas 2025. So with that Bombo Roger ket dagiti barangay tanod tayo nga nakadeploy iti naduma-duma nga sementeryo ket isudamet ti mangipangpangruna iti mangi-implementar kadagitoy nga kada ito'y nga executive order ni apo governor ta isuda nga rod ti adda kadagitang areas sa Bombo Roger. Okay, sir, once again maraming salamat. Malaksid sir na dagiti pamilin mo kadagiti kailan dito sa Ilocos Norte. Hanla ta kasarat even na po dagiti listeners viewers sa kadagitoy kas Chief of Police apo hepe. Go ahead. When kastay na kon Bombo Roger ket no kastoy nga bakasyon nga talaga ket dagsaan ti tao iti anyaman nga lugar daytoy pagdudupudupan lalo iti
biyang iti trapiko dete ko na ako na agan-anad tayo ti panagmaneho tayo no aginom tayo man antayon ag maneho iti behikulo ket talagang adda iti iu ni Apo Gobernador tayo nga maiparit ti aginom kadagito nga aldaw ken kastamet ten dagiti reminders iti uneg iti Campo Santo nga maiparit nga maiserrek iwasan tayo dagijayan tapno na luklukay iti panagserrekta iti Campo Santo ken alike men dito nga gundaway na Apo Bombo Roger nga dagiti kati illegal activities iti barangay tayo ket i-report tayo iti biyang iti kapulisan tapno no nanayas met lang dayjay panag taming tayo iti Ornos Linak Kental na iti lugar tayo